Vamos, Ingrid, que va esta. Vamos arriba. Venga, chicas, venga, venga, chicas. Bien ahí, venga. Venga ya. Venga, por Dios. Eso es. Venga, atenta. Vamos. ¡Seguimos, seguimos!